Nos no ta luchando ayera pa nos derechonan. Mi ta kòrda kla kla promé ku e elekshon, e último elekshon ku tabatin, nos a sinta na mesa ku promé minister i tambe ku e minister aktual di asuntonan di adulto mayó. Anto nos a trese tur nos preokupashonnan dilanti i nos a keda kontento ora nos a tende ku e biaha aki ta bai tin un minister pa asuntonan di adulto mayó. Pero mientras tanto bo ta wak ku envehecimento ta tumando lugá, anto masha poko atenshon ta duna na e grandinan. Entre otro nos mes komo miembro di di opa, ex ambtenaar, nos a lucha pa hopi derecho. Tur nos derechonan ta bayendo perdí poko poko. Nos a manda resientemente e karta pa ora nos a manda e karta mi tabata sa ku e reunion di parlamento lo bai tuma lugá e djaranson. Nos a manda e karta djaluna mainta pa pa Staten pasobra nos kier pa nan skucha nos preokupashon tambe, pero te dia djawe nos no haña kontesta. Nos a manda un kopie konform pa Minister President i tambe pa nos Minister di Asuntonan pa hende grandi. Dus nos no skucha nada. Despues a bin resulta ku e reunion a tuma lugá i den oranan di mardugá djaweps nan a pasa e lei. Dus ku otro palabra nos tin manera un un sintimentu ku bèrdat nos ta biba den un pais demokrátiko i nos tin e derecho di vota, pero asina ku nos a kaba di vota i sali for di e stembureau, einan bo derecho a kaba. Nan por papia kiko nan kier, aki na Aruba no ta eksistí un demokrasia partisipativo. Paki mi ta bisa esei? Pasobra si Staten a skucha e gremionan komersial, esunnan hotelero, kesenan, te hendenan ei so ta biba riba Aruba? Kiko a pasa ku e otro habitantenan? Anto nèt esnan ku ta bai paga pa lokual ta wòrdu introdusí. Pasobra ta nos ta bai karga ku e impuesto. Dus mi no ta haña esei ta korekto. Nos a nos a protestá, pero semper mi ta bisa kada protesta di nos ta manera gritonan den Sahara, pasobra nos no ta haña oido. Anto bèrdat e úniko kaminda ku bo por bin e ora ta prensa. Pero tampoko esei ta duna resultado, pasobra e úniko kos ku bo ta haya ta enemigu. Anto enemigu di esnan ku ta den gobièrnu, ku ta ku ta fanátiko di e gobièrnu. Bo komprendé? Pero ami no ta mi no ta luchando pa baha ningun gobièrnu. Ami ta lucha pa nos grandinan haya atenshon ku nan meresé. No lubidá ku e hendenei ta hendenan ku a traha duru den pasado i ku a logra tur loke tin awendia. Dus nan nan meresé rèspèt. Nan no ta hay'é manera mester ta. Anto riba dje nan ta haya ku nan tin ku paga mas impuesto, tur kos a bira karo. Bo por imaginá bo ku mi ta awor aki mi no ta papia di penshonadonan di opa, pero tin penshonado ku tin un penshon di SVB. Anto 30, 31% di nan ta kobrando ménos ku 900 florin. Ta kon e hende nei por biba? Anto nos ta nos ta tresiendo e kos aki dilanti, nos ta nos ta suplikando. Resientemente mi a kaba di manda un karta, un otro karta pa Prome Minister den e kaso aki, anto mi a manda kopia konform pa e Minister di Adulto Mayor i tambe pa Staten, pa bin un un tipo di diálogo nashonal kaminda tur gremio, tur instansia partisipá na dje pasobra e asuntu di envehesimentu ta biniendo formalmente na kaminda i nos no ta hayando atenshon pa e asuntu ei. Mi ta papiando di kuido, kuido di nos grandinan. Un tin lugá pa nan. Esnan ku ta sintá manera bo a bisa awe den gobièrnu ta lubidá ku hopi di e derechonan ku nan mes ta gosa di dje awendia ta nos a perkurá pa nan tine. Anto nan ta lubidá ku manera bo ta bisa ku un dia nan tambe ta bai sinta den e stul ku ami ta, pasobra si nan no sinta den e stul dus. Di un hende grandi por ta nan a fayesé na kaminda, pero kòrda ku bo tambe ta bira grandi. Djis esei, anto bo kier un trato bon i un kuido hustu. I enbehesimentu ta tumando lugá grandemente na Aruba i nos mester un atenshon real p'e. Nos a pidi un diálogo sosial, ban hasié. Kiko ta kosta gobièrnu hasi esei? Kaminda tur gremio na Aruba ta partisipá i nos ta bin ku solushon kon pa atendé ku e asuntu.